بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам-маршалла, къинхетам хуьлда бусулба вежарий, бусулба йижарий массарна. Вай жимма хьалха йина цхьа ролик яра, шен хӀусамдега бахьана доцуш, хӀусамнанас ша йитар цо дехча, ша йита цо олахь, тӀаккха оцу хӀусамнанна ялсамане хьожа кхетар яц аьлла, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис хьахийнера вай. ТӀаккха дуккха а хеттарш, дуккха а тӀаккха яздинера, хӀусамненан хьакъ дӀалуш ца хилча, тӀаккха хӀусамненан сий тӀе кхийча хилча, масала, я хӀусамда Ӏеса лелаш хилча, и ша дерриге а, и бахьанаш хилча, йита ала мегаш дац, иштта волуш а хӀусамда цуьнца яха еза бохуш хеттарш дара. ТӀаккха хӀусамда оцу хӀусамдена хӀун хаа деза аьлча, и шен хӀусамненаха тахана дуьнен чохь а, кхана догӀу долчу къематдийнахь а, шинна а хьолехь ша жоьпалла вуй хаа деза хӀора а хӀусамдена. ХӀунда аьлча пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته», аьлла. Шу хӀора а, тӀаккха Дала цхьацца хӀуманна тӀе хӀоттийна Ӏу ву шу, хӀора а шайн Ӏуналлех Дала кхана догӀу долчу къематдийнахь шуьга жоп доьхур ду аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела хьал иштта ду. ШолгӀа, хӀусамнанна ша йита ала магош долуш долу бахьанаш дуй бусулба динехь, дера ду Ӏелам наха, тӀаккха дагардина дуккха а ду уьш. Царех коьрта дерш хьахор ду вай, масала. Оцу хӀусамнанна шен хӀусамдега ша йита маца ала мегаш ду цунна. Ша цо юьтуш яцахь, масала, къедани а яьлла, ша цуьнга йитийта ала цунна магош долуш долу бахьанаш. Царах уггар хьалхара дерг хӀун ду? ХӀусамда, масала, шен хӀусамненан хьакъ дӀадала, иза ницкъ кхочуш вацахь. ДегӀан агӀонгахь хуьлийла иза, я цунна нафакъат латтор агӀонгахь хуьлийла иза, я цунна чу Ӏе шариӀато цунна цу заман чохь иза Ӏаш волчу меттехь Ӏадатехь, тӀаккха йолуш йолу хӀусам, масала, чохь Ӏа, и хӀусам лаца аьтту боцуш хуьлийла иза, масала. Иштта бахьанаш делахь а, тӀаккха а хӀусамнанна бакъо ю шен хӀусамдега ша йита а йити, ша паргӀатъяккха ала. ШолгӀа долуш долу бахьана хӀун ду? Иза хӀусамдас шен хӀусамнана сийсаз яр. Дуккха а болуш болу зударша, тӀаккха дуьйцуш долуш долу бахьанаш ду уьш. ХӀусамдас, тӀаккха ша сийсаз йо, шен сий ца до. ТӀаккха оцу хьан хӀусамдас, масала, шен хӀусамнана сийсаз еш елахь, сийсаз яр бохуш дерг хӀун ду, масала, шариӀато луш я йолуш йолу бакъо а йоцуш, шен хӀусамненан, тӀаккха коча оьхуш ву иза, хӀусамненах леташ ву иза, масала. Цкъа бен иза летта вацахь боху шарӀо, цхьа уза бен цуьнгара иза хилла дацахь а, хӀусамнанна бакъо ю ша йита ала. Бахьана доцуш боху вай, бахьана доцуш. ТӀаккха оцу тайпана ду, шен хӀусамнанна неӀалт кхайкхадо цо, масала, Дала хӀаллакйойла, тӀаккха Делан неӀалт хийла хьуна бохуш, шен хӀусамнанна неӀалт кхайкхадо цо. Я оцу шен хӀусамненан дений, нанний, масала, тӀаккха церан сий тӀе кхевда иза, масала. И санна долуш долу хӀуманаш а халахеташ делахь, боьрша нах бу бохуш болчу нахера, тӀаккха эгаш ду бохуш, зударша делхош ду иза. Цундела и санна долуш долу хӀума бехк боцуш, бакъо йоцуш шен хӀусамненах иза, тӀаккха леташ валахь, шен хӀусамнанна неӀалт кхайкхош валахь, шен хӀусамненан сий тӀе кхийча валахь, шен хӀусамненан ден-нене сий цо тӀе кхевдинехь, цкъа бен цуьнгара иза хилла дацахь а, шариӀато оцу хӀусамнанна бакъо луш ю-кх ша йита ала. КхоалгӀа долуш долу бахьана хӀун ду, Ӏелам наха хьахош дерг, иза, масала, дӀо мича воьду ца хууш, дӀа а воьдий, тӀаккха шен ма-тов лелаш хилла цхьаволуш волу хӀусамда ву бохуш волу стаг, цӀахь болуш болчу шен зудчуьнца а, шен доьзалца а бала а боцуш. ТӀаккха Ӏелам наха тайп-тайпана хенаш хьахийна, делахь дукхох хьахош ерг, ялх баттал совнах нагахь санна иза, тӀаккха цхьанхьа вахана цӀа ца вогӀуш Ӏаш вуй иза, тӀаккха цхьа цӀа ца ван бахьана а доцуш, цхьаъ ца нислой, важа ца нислой бохуш, иштта шена тӀаккха шен дегӀан безамашна шена атталлина лелаш бу дукхах болуш болу нах. ТӀаккха болххий, некъий доцуш. Оццул иза нагахь санна гена ваха а вахана, оццул хан чохь иза Ӏаш валахьа, хӀусамнанна бакъо ю шен хӀусамдега ша йита алар. ТӀаккха иштта хӀусамнанна бакъолуш ю шен хӀусамдега ша йита алар, нагахь санна оцу хӀусамдеца кхин лазарш делахь. Масала, лазар ду-кх, сакхт ду-кх, масала, хӀусамда доьзалхо хилаш вацахь. Нагахь санна шен хӀусамда доьзалхо хилаш вацахьа, тӀаккха оцу хӀусамненан бакъо ю ша йита а йитий, ша паргӀат яккха, шена доьзал беза, тӀаккха аьлла, шен хӀусамдега ша йита алар. Цу кеппара кху метте хьахадала лаьа вайна, хӀусамнаной, доьзал хуьлуш боцуш болу хӀусамнаной, оцу шен хӀусамдена, тӀаккха доьзал безий хаа деза цунна. Оцу хӀусамдега кхин зуда ялийта а ца лаьа царна, я шаьш дӀа цӀа баха а ца лаьа царна. Ткъа шена цӀа яха ца лаьахь, шен хӀусамдега кхин цхьаъ хӀусамнана ялийта, цуьнан доьзал хир болуш йолу агӀо яйта цуьнга, масала. ТӀаккха цундела иштта и агӀо а ларбан безаш бу иза. ХӀунда аьлча шариӀато бакъолуш ю-кх хӀусамнанна, масала, шен хӀусамда доьзалхо хуьлуш вацахьа, цуьнга ша йита ала. ТӀаккха цундела шен хӀусамда доьзалхо хуьлуш волуш, ша доьзалхо ца хуьлуш, иштта ша лазар шен сакхт делахьа, шен хӀусамдега зуда ялийта еза, тӀаккха ша дӀагӀоргуьй, хьалагӀоргуьй бохуш, хӀусамдена кхерамаш ца туьйсуш. Иштта, масала, кхидӀа долуш долу, бер хуьлуш воцуш долу, доьзалхо хуьлуш воцуш долу, тӀаккха сакхт, лазар хуьлийла иза, я кхин, тӀаккха адам къехкаш долуш долу лазар хуьлийла иза. Иштта лазар шен хӀусамден далахь, масала, ша йита ала бакъо ю цунна. ТӀаккха кхин а ша йита ала бакъо луш долуш долу сакхтеха сакхт ду, масала, хӀусамдас шен хӀусамнана шен да а, нана а долчу ца йохуьйтуш, иза юхатухуш елахь. ХӀора Делан денна, тӀаккха я хӀора кӀирнах хӀусамнана шен дай-наний долчу яхийта еза бохург дац иза. Ӏадатехь зударий шайн ден цӀа боьлхучу хенахь, тӀаккха оцу заман чохь нагахь санна ца йохуьйтуш, хьала а, охьа а шен хӀусамнана, шен да а, нана а долчу ца йохуьйтуш, иза юхайоьттуш валахьа, тӀаккха а хӀусамнанна бакъо ю шен хӀусамдега ша йита алар. Иштта, масала, тахана а дуккха а дан а долуш боьрша нахехь. ТӀаккха и шайгахь сакхт долушшехьа, и шайн хӀусамнаной, уьш Делан гергара нах, уьш хӀунда бац бохуш, лелаш цхьаболу хӀусамдай бу бохуш болу нах бу. Царна хӀун хаа деза, хӀора хӀусамдена хӀун хаа деза аьлчи, хьох терра хир йолуш ю хьан хӀусамнана. Хьо Делах кхоьруш вуй, хьан хӀусамнана Делах кхоьруш хир ю. Хьо Ӏеса вуй, хьан хӀусамнана Ӏеса хир ю. Цундела, тӀаккха нагахь санна боху Ӏелам наха, хӀусамда Ӏеса лелаш валахь, даккхий къинош деш иза валахь, масала, нехан хӀумаш лечкъош ву иза, масала, корта бахош йолу хӀума лелош ву иза, зина деш ву иза, тӀаккха, масала, йолах духалург ахча луш ву иза, я юккъе ахчанаш доьхкуш, Дала хьарам дина долуш долу ловзарш, оьрсийн маттахь аьлча, азартные играш, масала, царех ловзуш ву иза. Оцу тайпана ламаз деш вац иза, масала, марха кхобуш вац иза. Иштта долуш долу, тӀаккха Ӏеса лелар нагахь санна оцу шен хӀусамдеца далахьа, хӀусамнанна бакъо луш ю-кх шен хӀусамдега ша йита алар. ТӀаккха шен хӀусамдена хьехар дийр ду цо, шен хӀусамдега, тӀаккха Дала хьо иштта делча, хьо Далла Ӏеса а волуш лелча, Дала оьгӀазло йийр ю хьуна, вайна массарна а, тӀаккха бакъо яц, Ӏеса ма лела аьлла, шен хӀусамде шен хиллачу агӀора хьехар дийр ду цо, хьехам бийр бу цо, тӀаккха цуьнан гергарчу нахе а олуьйтур ду цо. Нагахь санна нислуш вацахьа, шен хӀусамдега ша йита аьлла, шен хӀусамдега ша йита ала бакъо ю-кх цунна. Нагахь санна цо юьтуш яцахь, нислуш иза вацахь, къедан тӀехьа а, тӀаккха шен хӀусамдега ша йитийта некъ лело бакъо ю. Иштта кхин а бахьанаш ду делахь а, ша дерриш а цхьадерш вай хьахийна долуш долчу бахьанашна, тӀаккха юкъа догӀуш ду уьш, иштта хьал ду. Цундела хӀусамдена хаа деза, Шен хӀусамнана шен йиша санна, иза цхьана йиша юй хаа деза, шен йоӀ санна, цхьана йоӀ юй хаа деза, тӀаккха иза Дала шена бакъонаш елла, Дала шен сий а лардина, Дала шен лаккхара сий а дина, Дала сийлахь йина йолуш йолу, тӀаккха зуда юй хаа деза хӀусамдена шен зуда. Цундела къинхетаме хила волуш волчу АллахӀ Дала хӀора хӀусамдена оцу шен хӀусамненан дала ма-деззара хьакъ дӀадала Дала тавфикъ лойла, хӀора хӀусамнанна а шен хӀусамден дала ма-деззара хьакъ дӀадала тавфикъ лойла. Къинхетаме хила волуш волчу АллахӀ Дала массеран а тӀаьхье Дала беркате йойла. والحمد لله رب العالمين.